sallallahu alaihi wasallam. Dan juga tak lupa salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita, kekasih kita, pimpinan kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidayatan nashkur idarat Ma'had Darussalam متمثلة في مديرها في إدارتها والمدرسين والطلاب على حسن الاستقبال. Pertama-tama kami ucapkan ribuan terima kasih atas pengaturannya yang luar biasa, penyambutan dari santri-santri dan juga guru-guru yang ada di sini. Kami ucapkan terima kasih banyak. والحقيقة أن توفيق الحق سبحانه وتعالى للإنسان عزيز. Pada sebetulnya taufik Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya itu sangatlah mulia dan besar. ومن توفيق الله سبحانه وتعالى لنا ولكم أن سلك بنا مسلك العلم. Di antara taufik yang Allah Ta'ala berikan kepada kami dan kalian semua, itu adalah kita dijalankannya untuk mencari ilmu. ومسلك العلم مسلك عظيم. Adapun jalan menuntut ilmu itu adalah jalan yang sangat mulia. لا يسلك فيه إلا موفق من الله سبحانه وتعالى. Karena tidak ada yang bisa berjalan untuk mencari ilmu itu kecuali orang yang diberikan Allah Ta'ala taufik. وإذا سلك الإنسان هذا المسلك بتوفيق الله سبحانه وتعالى لزم عليه أن يحافظ عليه. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menjalankan seseorang itu di dalam jalan untuk mencari ilmu dengan taufiknya, maka wajib bagi individu itu untuk menjaga itu semua. هذا شرف شرفك الله به. Ini adalah kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kalian semua. ووسام جعله الله على صدرك. Dan ini juga Allah Ta'ala jadikan sebagai untuk memperbesar hati kita. أن تحمل إرث النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Karena nanti kalian semua akan membawa warisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. هذا الإرث العظيم Ini warisan yang sangat mulia, الذي تركه لنا رسول الله. yang mana Rasulullah meninggalkan untuk kita. شرف أن يحمله الإنسان. Maka sangat mulia bagi seseorang untuk memegangnya. وينبغي أن يعرف قدر هذا الشرف. Dan seyogianya untuk mengetahui akan kadar itu kemuliaan. وأن يحافظ على هذا الشرف. Dan menjaga betul-betul dengan kemuliaan itu. وأن يكون أهلا لحمل هذه الأمانة. Dan hendaklah menjadi orang yang pantas untuk memegang atau memikul itunya. العلم أشرف ما أوتيه الإنسان. Ilmu ini adalah sesuatu yang termasuk paling mulia diberikan kepada manusia. وأنتم تتلقون القرآن والسنة التي جاء بها النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan kalian semua saat ini mempelajari, mengambil akan Al-Quran dan apa yang datang dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تتلقون علوم الشريعة التي هي أصل حياة الإنسان. Mempelajari akan syariat yang mana itu adalah menjadi pondasi untuk kehidupan seorang manusia. الشريعة هي التي تنظم حياة الفرد منا. Karena syariat itulah yang akan mengatur di individu kehidupan setiap orang. من غير الشريعة يكون الناس كالبهائم. Karena kalau bukan syariat itu, manusia ini bakalan hidup seperti binatang. ما يمكن للإنسان أن يعيش من غير شريعة أبدا. Tidak mungkin, sangat mustahil seseorang hidup dengan tanpa syariat. في أي مجتمع من المجتمعات. Dimanapun dia berada di masyarakat atau berkumpul dengan siapapun, لا بد من وضع القوانين. harus mengikuti dengan peraturan. لا بد من تنظيم وترتيب الحياة. Harus dengan memiliki susunan
peraturan untuk kehidupannya. وإلا تصير الحياة فوضى. Kalau tidak, maka akan menjadi kehidupannya itu sia-sia. كل يفعل فيها ما يشاء. Dia akan melakukan apapun yang sesuai kehendaknya. ولا يوجد ما يردعه عن فعله. Dan tidak bakalan ada yang bisa menolak dengan kerjaannya itu. لهذا جاءت القوانين. Oleh sebab itu datanglah peraturan. لكن هناك قوانين يضعها الإنسان. Tapi ada di sini juga peraturan itu yang datang dari apa? Manusia. على حسب فهمه. Sekadar pahamnya. وعلى حسب رؤيته. Sekadar bagaimana dia perhatikan. هذه القوانين لا يمكن أن تستمر. Ini kono atau peraturan seperti ini tidak bakalan mungkin bisa berlanjut. نجدها دائما في تغيير. Pasti kita dapati itu ada perubahan terus. والسبب في ذلك أن واضعها بشر. Sebabnya yang membikin peraturan itu manusia. لا يدري جميع مصلحته أين. Karena mereka tidak mengetahui yang lebih maslahat yang akan memberikan kebagusan terhadap itu. ولربما عرف بعض المصالح في جزئية من المكان. Terkadang mereka bisa memperhatikan apa yang lebih pantas untuk sebahagian tempat saja. فجنن ووضع لها القوانين. Maka dengan itu dia meletakkan akan peraturan. فكانت هذه القوانين صالحة لهذا الزمن وهذا المكان. Dan ini peraturan akan menjadi bagus dan cocok untuk waktu dan tempat di situ. لكنها لا تصلح لما بعده من الزمن. Akan tetapi itu bakalan tidak pantas lagi, tidak bisa dipakai lagi untuk kedepannya. وإن صلحت في مكان لا تصلح لمكان آخر. Sekalipun ini cocok untuk tempat ini, tapi di tempat yang lain tidak cocok. كل ذلك لأن عقل الإنسان وفكره قاصر. Karena semua itu disebabkan apa? Pemikiran manusia, akal manusia itu terbatas. لهذا تظهر هذه التغييرات دائما. Oleh sebab itu nampaklah perubahan-perubahan setiap waktu. لكن Akan tetapi القانون الذي يضعه الخالق peraturan yang dibikin oleh Allah Subhanahu wa taala لا يتغير. tidak bakalan berubah sama sekali. لماذا؟ Kenapa? لأنه أدرى بجميع مصلحة البشر. Karena Allah Subhanahu wa taala mengetahui dengan seluruh apapun yang pantas untuk manusia. وهو الذي خلقهم. Karena beliau yang menciptakan. وهو الذي خلق الأزمنة والأمكنة. Karena Allah Ta'ala juga yang menciptakan waktu dan tempat itu. فلذلك يكون ما وضعه الله صالح ومصلح لكل زمان ولكل مكان ولكل فرد. Jadi apapun yang diletakkan Allah Ta'ala, dibikin Allah Subhanahu wa Ta'ala bakalan pantas dan menjadikan lebih pantas ke orang lain dimanapun itu adanya, di tempat atau waktu. هنا يظهر جمال الشريعة. Disinilah akan nampak keelokan syariat. الإنسان يحتاج أن يتكيف مع القوانين التي تضعها الدول. Kalau orang-orang manusia, dia akan harus mencocokkan diri dulu bagi peraturan yang diletakkan, dibikin manusia. ولربما كان حتى لا يناسب هذا القانون. Bahkan kadang itu peraturan tidak cocok dengan dirinya. هو ملزم به. Tapi dia harus dipaksa dengan itu. ويعاقب إن خالفه. Dan dia akan diberikan hukuman, sanksi kalau dia menyalahi. لكن قانون الشريعة Akan tetapi kalau peraturan syariat لا يحتاج منك أن تتكيف معه لأنه هو صالح مصلح لك. Kalau peraturan syariat itu kita tidak perlu untuk menekan diri kita untuk mencocokkan itu, tapi syariat itu sudah dari awalnya dia cocok dan membaguskan diri seseorang. في أي مكان تذهب تجد أن الشريعة مناسبة لك. Kemanapun kita pergi, maka syariat itu akan terus cocok ke tempat ini. في أحد وجد الشريعة مناسبة في البلد هذا وهذه البلد ما يتناسب فيها الشريعة؟ Adakah yang mendapatinya melihat bahwa syariat atau peraturan yang dibikin di syariat itu di tempat sini cocok, di sini kada? مع كل البلدان وكل الأزمنة شريعة الله سبحانه وتعالى مناسبة. Sedangkan kita perhatikan
bahwa setiap waktu, setiap zaman, dimanapun tempat syariat Allah Ta'ala pasti cocok. هذا جمال. Inilah keelokan. جمال الدين. Keelokan agama. جمال الشريعة. Keelokan syariat. الذي مطلوب منكم أنتم أن تحملوها. Ini yang perlu, yang kalian cari untuk nantinya disuruh untuk memikul itu. أن تحملوا جمال الدين. Untuk memikul, membawa akan keelokan agama ini. أن تحملوا رحمة الدين. Untuk membawa akan rahmat agama ini. أن تحملوا نور الدين. Membawa akan cahaya agama. أن تكونوا نورا يضيء للناس طريقهم. Sekiranya bisa kalian menjadi cahaya yang menerangi orang siapapun yang dekat dengan kalian. هذه شريعة واسعة. Inilah syariat yang luas. تفهم معنى واسعة. Jelas paham tak kata beliau yang dimaksud dengan luas itu? تستوعب كل شيء. Karena menghimpun semua sesuatu. مسألة مهمة يجب أن يدركها طالب العلم. Ada masalah yang perlu, yang wajib bagi kita untuk memperdapati itu atau memahami itu. وهي أن طالب العلم لا يحمل مجرد ألفاظ فقط. Yaitu perkara yang penting ini, hendaklah seorang santri atau pelajar itu jangan hanya membawa lafaz aja. وأرجو التركيز معي في هذه المسألة لأهميتها. Dan beliau mengharap ini semua yang mendengar untuk memperhatikan dengan masalah yang akan beliau jelaskan ini. ماذا يحمل طالب العلم؟ Apa yang dibawa seorang pelajar? هل يحمل فقط ما يحفظه من مسائل في الكتب؟ Atau apakah dia hanya memikul atau membawa masalah-masalah yang hanya disebutkan di dalam kitab saja? ويريد أن ينشرها بين الناس فقط؟ Atau dia hanya sekedar ingin menyebarkan di kalangan masyarakat saja? هذا ما عنده سعة شريعة. Ini namanya dia tidak memiliki keluasan syariat. هذا عنده ضيق. Ini masih ada kesempitan. اخرج من الضيق إلى السعة. Hendaklah kita keluar dari jalan yang sempit itu yang lebih luas. ما معنى هذا الكلام؟ Apa yang beliau maksud dengan ini penjelasan. ويجب لطلاب العلم أن يفقهوا مثل هذا الكلام. Ini yang harus dipahami setiap pelajar. معنى هذا الكلام أن الزمان والمكان يتغير. Penjelasannya adalah yang perlu kita paham dari pembicaraan beliau, pembahasan beliau itu, bahwa setiap waktu, setiap tempat pasti ada perubahan. والحياة تتبدل. Kehidupan juga ada perubahan. الشريعة لا تتبدل. Adapun syariat tetap dia. لكن في الشريعة ما يتناسب مع هذا الزمان. Tapi di dalam syariatnya itu lagi ada yang lebih mencocokkan untuk menyesuaikan dengan waktu itu. ربما توجد المشكلة عند طالب العلم نفسه. Terkadang yang masalah itu atau masalah itu, konflik itu terjadi di dalam diri pelajar itu sendiri. أن عقله وفكره واقف على زمن من الأزمنة. Karena pikirannya hanya terhenti atau terstop di waktu yang tertentu. لا يريد أن يوسع مدركه. Dia tidak ingin memperluas idroknya atau pencapaiannya. لا يريد أن يوسع فهمه. Dia tidak ingin memperluas akan pemahamannya. أعطيك مثالا لتفهم معنى هذا الكلام ويكون واضح عندك. Ini akan beliau berikan contoh agar kita bisa lebih memaham dengan penjelasan yang beliau jelaskan tadi. أريد الطلاب يركزون معي. Ayo semuanya perhatikan, kata beliau. لا تركزون على الذين يوزعون هذا. Jangan perhatikan lawan orang yang membagi wadah. اجعلوا عقولكم مع الكلام. Ayo fokus ke apa yang beliau sampaikan. لأن هذا مهم سيفيدكم إن شاء الله في حياتكم. Insyaallah ini akan memberikan faedah yang sangat besar di kehidupan kita nanti ke depannya. مركزين؟ Fokus ke sudah biasanya. أنتم تدرسون في العلم وفي الشريعة مسائل في الفقه. Ini kan Buan Ikam semuanya mempelajari di sini akan masalah yang banyak di dalam berkaitan dengan ilmu fikih. تقرؤون في المعاملات. Membaca di bab masalah muamalat. معاملات كثيرة. Sedangkan muamalat sosial itu kan luas nih. الفقهاء اجتهدوا فيها.
para ulama fikih mereka pasti ijtihad di dalam itu وأوجدوها لنا dan meletakkan sudah apa yang ada dengan kita. ثم جعلوا لنا قواعد نستفيد منها في فهم المسائل الواقعية تسمى بقواعد الفقه أو بأصول الفقه. Sedangkan mereka pun juga ada membikin kaidah itu yang mana bisa kita pakai mencocokkan dengan apa yang terjadi di waktu yang kita hadapi saat itu. Dan ini yang disebut dengan apa? Qawaidul fiqhiyah atau usulul fiqh. Ada tawzi'at yang lagi terabsya di jalsah. Atrukuha ila ba'din. Karena terlihat wadai aja lagi. فهمت؟ هذه القواعد عن طريقها عرفنا كيف الفقهاء استنبطوا المسائل. Nah, dari sini kita bisa memaham bagaimana ulama fikih itu mereka mengistimbat dari dan memahami untuk mengeluarkan hukum yang cocok dengan apa yang terjadi saat itu. مثلا الشيخ ابن حجر الهيثمي عليه رحمة الله ورضوان الله. Sebagai contoh Al-Imam Ibn Hajar. الشيخ ابن حجر من قرأ كتابه التحفة يجده أنه ذكر مسائل استنبطها واجتهد فيها. هذه المسائل لم تكن موجودة في الأزمنة التي قبله. Kalau kita perhatikan, kita baca di dalam karangan beliau Al-Imam Ibn Hajar itu di dalam kitab Tuhfah. Di situ mungkin kita akan banyak melihat bagaimana beliau ijtihad di dalam ilmu beliau, istimbatnya beliau memaham. Kita perhatikan banyak masalah yang tidak terjadi di zaman sebelum beliau. في هناك مسائل ظهرت في زمن الشيخ ابن حجر عليه رحمة الله لم تكن موجودة في الزمن الذي قبله. Dalam artian banyak masalah-masalah yang beliau keluarkan hukumnya karena itu ada di zaman beliau dan tidak ada di zaman sebelum beliau. اجتهد الشيخ ابن حجر. Dan beliau berijtihad di dalam itu. وأعمل علم الأصول في المسائل. Jadi beliau mengamalkan ilmu usul itu untuk mempraktekkan mengeluarkan hukum yang menyesuaikan itu. حتى أعطانا حكمها. Dan beliau memberikan kepada kita, menyiapkan kepada kita akan hukumnya. لم يقول الشيخ ابن حجر هذه المسألة ما ذكرها الإمام النووي. Beliau tidak ada menyebutkan di dalam kitab itu, oh ini masalah, tidak ada Imam Nawawi menyebutkan ini. هذا ما ذكرها الإمام السبكي. Atau Imam Subuki tidak ada membahas masalah ilmu ini. هذه لم تكن موجودة في زمانهم. Karena ini tidak ada di zaman mereka. الآن ظهرت في زماننا. Dan ini sekarang nampak di zaman kita. ما الفائدة من علم الأصول إن لم نستطيع عن طريق علم الأصول أن نأتي بحكم لهذه المسألة. Maka apa faedahnya kita mempelajari usul fikih itu kalau kita tidak bisa mempraktekkan, menyesuaikan untuk mengeluarkan hukum yang terjadi, hukum untuk masalah yang terjadi di zaman itu. عندنا كتب كثيرة للأصول. الإمام الحرمين الورقات، وعندنا كذلك أول من ألف في علم الأصول الإمام الشافعي في كتابه الرسالة المعروف. Sedangkan kita banyak ilmu usul, kitab-kitab ilmu usul yang bisa kita pelajari seperti karangan Imam Haramain, kitab Waraqat, atau kitab yang pertama dibikin sebagai ilmu usul itu yaitu Ar-Risalah di karang Imam Syafi'i. طيب الآن في زمننا هذا كثير من المعاملات ظهرت لم تكن موجودة في الزمن الماضي أو لا. Oke, sekarang kita perhatikan zaman kita sekarang pasti banyak muamalat atau kejadian-kejadian yang tidak ada terjadi sebelum di zaman dahulu. أعطيكم مثال. Contohnya البيع والشراء الآن هل هو مثل الأول؟ Contohnya jual beli yang saat ini yang ada di zaman kita nih, apakah sama lawan dahulu? يجي يقول له بعتك هذا الماء يقول قبلته موجود. Kalau dahulu ya Allah ini nukar banyu aja nih, ucap bujur-bujur aku jual banyu ini dengan harga sekian, lalu kita menjawab qabiltu. حتى المعاطاة يعطيه المال ويأخذ الحاجة. هذه هل الآن البيع على ذلك المنوال فقط أو تغير؟
atau dengan cara mu'atah, yaitu yang dengan langsung itu secara dengan sekadar bahwa dia tahu ini adalah bentuk jual beli, dengan cukup kita menjulung lalu itu terjadi jual beli. Sekarang mungkin ada sudah perubahan yang luar biasa. الآن البيع أونلاين عن طريق sekarang الإنترنت. kan online, jual beli online. وما هو دفع فلوس عن طريق كارت يدخل. Betul, lewat online ini pulang kita bayarnya kadang langsung secara cash. Kita melewat mengirim, men-TF. أليس كذلك؟ Betul kadangnya. ما حكمها في الشرع؟ Nah, bujurlah. Nah, sekarang ini apa hukumnya? ما ذكرها الشيخ ابن حجر عليه رحمة الله ورضوان الله، ولا ذكرها الشيخ الرملي عليه رحمة الله، ولا ذكرها الإمام النووي عليهم رحمة الله. ما كانوا يعرفون أن هذه المعاملة ستأتي. Nah, kalau kita lihat ya Sidin, masalah jual beli online nih. Imam Ibn Hajar, Imam Romli, Imam Nawawi, kadang mereka menyebutkan di dalam kitab Sidin bahwa hukum berjual online, jual beli lewat online kayak ini. Kadang. Nah, sekarang siapa kita aja Sidin? هنا طالب العلم يقول هذه المسألة سأبحث عنها في الكتب. Mungkin karena ada yang berucap kayak ini, hadang ulun lihati di kitab-kitab, mencari di masalah ini di kitab-kitab. كلام جميل. Ini pemikiran bagus. لكن لن تجد في الكتب ما يتحدث عن نفس المسألة. Pasti pacangan kada dapat, cari aja di kitab mana pasti kada dapat yang langsung menjelaskan seperti. إذن ماذا نعمل؟ Kalau begitu apa yang kita siapkan? فعل علم الأصول في واقعك. Nah, inilah Pak, gunanya kita mempraktekkan ilmu usul ini dengan apa yang menyesuaikan itu. هناك شيء في علم الأصول يسمى القياس. Di ilmu usul ada disebutkan masalah qiyas. هناك شيء يسمى الاستصحاب. Dan juga ada yang namanya istishab. هناك شيء يسمى العلل. Dan ada juga masalah ilal. هناك شيء يسمى بالقواعد. Nah, kaidah juga disebutkan di situ. الأشباه والنظائر. Dan persamaan al-asbah wan nadhair. نريد طلبة علم لا يجعلون عقولهم جامدة، بل تكون عقولهم متفتحة، يبحثون وينظرون ويجمعون ويقيسون. Jadi jangan sampai seorang pelajar itu pemikirannya itu kaku. Hendaklah dia gerakan, dia buka betul-betul dengan mempraktekkan dengan ilmu yang ada di usul itu dengan kiaskah atau menyamakan atau kayak apa. Nah, di situ harus menggerakkannya. هل معنى هذا الكلام أننا لا نحتاج إلى العلم القديم هذا؟ Lawan juga, apakah penjelasan ini pulang pemandaran pembahasan beliau ini seolah-olah bahwa menunjukkan kita kada perlu lagi dengan ilmu bahari? لا مستحيل. Ini mustahil. هذا أصل. Yang ada yang dibikin para ulama dahulu itu asal, itu pondasi. العلماء عليهم رضوان الله وعليهم رحمة الله رتبوا لنا كثيرا من أمور العلم وأوضعوا لنا قواعد وضعوا لنا قياسات. إذا أردنا أن نفهم مسألة نرجع إلى كتبهم فنستفيد منهم كيف كانوا يبحثون. Mereka para ulama dahulu membuat ilmu itu dengan meletakkan persamaan yang mana di situ kita bisa mempelajari bagaimana cara pola pikir mereka di dalam mencari jalan keluar dari suatu kejadian. Nah, dengan itu kita ketika kita membaca kitab-kitab mereka itu kita pahami bagaimana cara mereka memaham dan itu kita jadikan rujukan. نحن لا نستطيع أن نستغني عن العلم الذي قدمه لنا العلماء الذين قبلنا. ما نستطيع أن نستغني عنه أبدا. Karena kita tidak bakalan mampu merasa sudah cukup dengan apa yang kita miliki. Kita tidak berhajat lagi dengan ilmu-ilmu yang dahulu. لكن هذا الذي وضعوه لنا من العلم هو سلم به نرتقي إلى ما هو أعلى. Ilmu yang mereka letakkan bikin untuk kita itu kita jadikan itu adalah sebagai tangga perantara kita untuk bisa naik lebih tinggi. مثلا جاءت عندنا مسألة واقعية اليوم. Seperti sebagai contoh yang terjadi saat ini.
عندي في كتب العلماء السابقين ظهرت مسائل أيضا في واقعهم. Kita ada kadang mendapati di dalam kitab-kitab dahulu kejadian masalah-masalah yang sesuai dengan kejadian saat ini. واجتهدوا عليها وذكروا لنا الحكم. Dan mereka ijtihad dan menyebutkan hukumnya. انظر إلى اجتهادهم كيف توصل إلى الحكم بها أن هذه المسألة يجوز. وجدت العلة في المسألة الجديدة نفس العلة، فإذا آخذ بالقياس وأحكم على المسألة بنفس ما حكم عليها الشيخ ابن حجر أو الشيخ الرملي أو الشيخ السيوطي أو غيره عليهم رضوان الله. Maka waktu kita membaca dengan masalah yang mereka sebutkan dan mereka sudah mengeluarkan akan hukumnya itu, kita lihat, kita perhatikan bagaimana mereka bisa mencapai dengan mengeluarkan hukum untuk masalah ini. Nah, kalau kita tahu, mungkin ini karena ada ilatnya ini. Lalu kita dapati, kita perhatikan dengan kejadian yang saat ini bahwa ada ilatnya itu sama dengan ini. Maka kita bisa mengeluarkan hukum bahwa dengan apa yang mereka sebutkan hukum itu, ini cocok dengan ini. Bahwa hukumnya sama. معنى هذا الكلام أنه ينبغي لطالب العلم أن يكون كثير الاطلاع على العلم. Dalam artian juga ini menunjukkan menyuruh bagi kita untuk memperbanyak, memperluas untuk merojaahi kitab-kitab yang dahulu. ويستفيد من ذلك العلم في استنباط ما هو موجود الآن من مسائل. Dan kita semua bisa mengambil faedah dari kitab-kitab yang dahulu kita mutalaahi, kita merojaahi untuk mencocokkan, mengeluarkan istimbat hukum yang sesuai untuk hukum kejadian saat ini. Dan memperluas pemikirannya. Jangan sampai pemikiran itu terhenti. Kadang banyak kan dari para ulama fikih, mereka menyebutkan masalah-masalah di dalam muamalat. Sebagai contoh di dalam masalah jual beli. أتعجب من بعض طلاب العلم عندما يعلم الناس في البيع والشراء يضرب لهم مثال فلان اشترى من فلان حمار. Terkadang ini santri pelajar ini mereka kecepatannya, kelajuan dengan memberikan contoh langsung bahwa sebagai contoh di dalam masalah ini orang beli dari orang ini dari binatang himar. Wajada aiban fil himari faraddahu bil aib. Dan dia orang yang membeli ini, si A membeli dari si B akan himar, ternyata di keledainya itu ada cacat. Fina al-himar hada? Aina al-himar? Jadi sini keledainya mana? Ana منذ أن جئت إندونيسيا أكثر من 16 سنة ما رأيت شيء حمار. Sedangkan Jersiden kan kalau kita mencontohkan itu kita di Indonesia, keledai itu di mana ada? Mana adalah yang pernah melihat keledai di Indonesia? لماذا تضرب مثال لناس بشيء غير موجود? Jadi kenapa kita memberikan contoh ke orang lain dengan sesuatu yang kededa? يقول لك الفقهاء ذكروا هذا المثال. Ini beralasan apa? Ulama fikih mereka menyebutkan contohnya kayak itu. في وقتهم كانوا يركبون الحمير، أنت اليوم تركب السيارة. Kalau dahulu bujur mereka semua ulama itu berkendaraan dengan kendaraan Hammer itu. Kalau kita ada motor. اذكر لهم بيع السيارة، شراؤها، العيب الذي يكون فيها، العيب الذي يكون في الغسالة، في الثلاجة، هذا اللي يتعاملون بها الناس. لماذا لا تتعرض لها؟ تذكر لي حمار وإلا جمل وإلا إيش هذا الكلام؟ Seharusnya yang kita contohkan itu dengan ada barang-barang yang ada di wadah kita. Contoh kayak misalkan mesin cuci kah, atau kulkas kah di sini, atau kendaraan motor, mobil misalkan. Jangan mencontohkan tuh dengan keledai. Kita ada pakai keledai lagi ini. يدرسهم في باب الشركة. Atau pas masuk di masalah bab syarikah kongsian nih. فيذكر أمثلة للشركة التي كانت قبل 200 سنة. Dia menyebutkan atau mencontohkan dengan masalah yang ada terjadi di zaman yang sudah lewat 200 tahun yang lalu. ماذا استفاد الناس من مثالك هذا؟
Kalau contoh yang kita berikan dengan yang dahulu, apa yang bisa mereka ambil manusia, masyarakat? الآن موجود أنواع من الشركات يريدوا يعرفوا حكم هذه التي موجودة عندهم. Sedangkan di zaman kita saat ini macam-macam bentuk dengan kongsian itu yang seharusnya itu yang sebagai contoh. يتكلم عن المضاربة أو القراب ويتكلم عن المرابحة فيذكر أمثلة قديمة. تكلم عن البنوك اليوم هذه تتعامل بالمضاربة وتتعامل بالمرابحة. المعاملات تغيرت. كن صاحب زمانك. Ketika menjelaskan masalah mudharabah atau masalah gharat, ini mencontohkan dengan contoh yang dahulu, sedangkan saat ini permisalannya atau permasalahannya banyak seperti bank-bank yang ada ini kan saat ini banyak mereka memakai dengan cara mudharabah atau gharat. Nah, ini seharusnya yang kita perjelas. إذن طالب العلم يجب أن يكون صاحب اطلاع. Maka yang wajib bagi seorang pelajar itu dia orang yang suka merojahi atau mempelajari dengan kitab-kitab yang صاحب بحث. Dan orang yang ketujuh membahas, mencari. وصاحب النظر في المسائل لماذا هذا هكذا ولماذا هذا هكذا ليعرف لا ليعترض. Dan hendaklah dia orang yang memperhatikan antara membandingkan antara masalah ini kenapa, masalah ini kenapa, apa sebabnya dengan itu, bukan untuk menentang tapi untuk mempelajari. ونأمل إن شاء الله في الطلاب في هذا المعهد المبارك أن يكونوا أصحاب سعة واطلاع إن شاء الله. Insyaallah, kata beliau, mudah-mudahan semua yang pelajar di sini, kita semua dijadikan orang yang pemikirannya luas dan pembacaannya luas. جزاكم الله خير على حسن الاستماع. Terima kasih banyak, mudah-mudahan Allah Ta'ala balas dengan sebaik-baik balasan untuk perkumpulan ini. شوف الكل استمعوا ما حد أكل منهم أبدا. Jadi kalau kita perhatikan, Masya Allah, ada yang memakani lagi di situ. Nih makanan banyak sudah disuruh, tapi ada yang waninya mencapai. هذا يدل على حرصهم على الاستفادة. Nah, kalau kita perhatikan, ini berarti menandakan buan sirin bujur-bujur. Nah, الله ينفعنا وإياكم. fokus, mudah-mudahan kita. يرفعنا وإياكم. Allah Ta'ala tinggikan derajat kita. يبارك في معهد دار السلام. Allah Ta'ala berikan keberkahan. يحقق نيات المؤسسين. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tahqiqkan niat guru-guru kita semua. ويجعل الله سبحانه وتعالى هذا المكان مكان نفع للأمة في شرق الأرض وفي غربها. Mudahan Allah Ta'ala jadikan tempat ini sebagai manfaat untuk di Maghrib dan Masyriq. ويفتح على الطلاب فتوح العارفين. Mudahan semuanya dibukakan futuhul arifin. يفقههم في الدين. Allah Ta'ala pahamkan di dalam agama. يجعلهم من العلماء العاملين. Allah Ta'ala jadikan ulama yang mengamalkan. ينورنا وإياهم أجمعين. Allah Ta'ala berikan cahaya untuk kita semua. يطيل عمر مدير المعهد ويشفيه ويعافيه من جميع الأمراض. Mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur mudir kita, pimpinan kita, dan Allah Ta'ala berikan kesehatan kepada kita. ويبارك في جميع المعلمين والقائمين. Dan Allah Ta'ala berikan keberkahan semua bagi orang-orang yang ikut andil dan mengajarkan guru-guru kita. يحفظهم من كل سوء. Allah Ta'ala jaga mereka dari kejahatan. ويرزقهم الخير الكثير الطيب. Allah Ta'ala berikan kepada mereka kebaikan dan kesejahteraan. ويجعلهم قدوة يقتدي بهم الطلاب للاستنارة في طريقهم. Allah Ta'ala jadikan mereka sebagai ikutan bagi para santrinya semua dan untuk kalangan masyarakat semua. نجدد لكم الشكر على حسن الاستقبال. Dan kami lagi mengulang rasa terima kasih kami yang sebesar-besarnya atas جزاكم الله jamuan. خير على هذه الضيافة المباركة. Terima kasih banyak atas jamuan yang luar biasa ini. وعلى إتاحة الفرصة لنا للقاء بالطلاب والإدارة. Dan memberikan kesempatan untuk bisa saling tatap muka dengan semua yang ada saat ini. الله يجعل ذلك في ميزان حسناتكم. Mudahan ini menjadi timbangan kebaikan untuk timbangan kita. الله يجعل ذلك في ميزان حسناتكم. Allah Ta'ala jadikan ini kebaikan timbangan di dalam timbangan kalian. ويرضى عنا وعنكم أجمعين. Allah Ta'ala berikan keridhaan untuk kita semua. والحمد لله رب العالمين.